Herkese merhaba. Gamer Papers kanalına hoş geldiniz. Ben Argi. Bugünkü OSM videomuzun konusu kaşif listesi. Kaşif listeme geçmeden önce kaşif listesi nasıl kullanmamız gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Diyelim ki arkadaşlarınızla bir OSM ligi başlatıyorsunuz ve İngiltere Ligi'ni seçtiniz diyelim. Zaten İngiltere Ligi'ni seçtiyseniz İngiltere'deki bütün takımları ya seçiyor olacaksınız ya da seçmediğiniz takımlar da makine tarafından yönetilecek. O yüzden seçmiş olduğunuz ligden hiçbir oyuncu kaşif listesine alamıyorsunuz. Yani İngiltere'deyken mesela Erling Haaland'ı gidip seçemezsiniz. Bu yüzden de seçmiş olduğunuz ligin dışındaki oyunculardan kadrolar kurmanız gerekiyor. Oralara kaşifinizi başka liglere göndermeniz gerekecek. Ben bu videoyu çekmeden önce düşündüm. Yani nasıl bir kurgulama yaparım diye. Ben listemi 2'ye veya 3'e ayırma kararı aldım. Bugünkü videoda, vereceğim videoda en iyi oyunculardan, yani oyunu açtığınızda alabileceğiniz en iyi oyunculardan bahsedeceğim. Listeme geçeyim. Kalede iki oyuncuya sadece yer verdim. Biri Ramsdale, biri Donnarumma. Eğer İngiltere ve Fransa Ligi'ni kullanmıyorsanız, başka ligler yapıldıysa direkt bu iki kaleciye gitmenizi öneririm. Hatta Fransa Ligi zaten genellikle çok sevilen ve güç dengesinin zor olduğu, yani Paris'in çok güçlü olup diğer takımların çok güçsüz olduğu bir lig olduğu için genellikle çok Fransa Ligi kullanılmıyor. O yüzden başka liglerde turnuvalar yapıldığı an direkt Donnarumma'ya koşun derim. En iyi tercih. İkinci opsiyonda Ramsdale'i kullanabilirsiniz. Bunları nasıl bulacağınızı da kısa burada anlatayım yine. Zaten kaşif listesine geldiğiniz zaman sizden bir güç seviyesini soruyor oyuncunun. Ratingini soruyor. Ülkesini sorar. Burada Donnarumma İtalyan olduğu için İtalyan dersiniz. Fransa Ligi. Yaş aralığını girdikten sonra zaten karşımıza oyuncunun çıkmama şansı çok zor. Yani oyuncunun milliyetini bilip, yaşını bilip bir de ortalama istatistiğini bilmeniz, ratingini bilmeniz yeterli olacaktır. Savunma hattında biraz Almanya'dan gittim. İlk listemin başında Guardiola'yı aldım. Leipzig'ten. Yani benim çok beğendiğim bir oyuncu. Özellikle hem sol bek hem sol stoper konusunda dünyada bence kendi yaş aralığındaki en iyi oyunculardan biri olabilir. Hırvat oyuncuyu aldım. Devamında Upamecano ve De Ligt, Bayern Münih'ten iki seçeneğimiz. Biri Fransız, biri de Hollandalı. Bunları da listemize başına ekledim. İtalya'dan Bastoni dedim, Inter'den ve Fofana'yı da Premier Lig Chelsea'den ekledim. Oyunu açtınız diyelim, eğer Almanya Ligi kurmadıysanız bence bu üç oyuncuya direkt koşun. Yani Guardiola, Upamecano ve De Ligt'e gidin derim. İlk tercihlerim onlar. Daha sonrasında Bastoni ve Fofana'da yapabilirsiniz. Sağ beklerim, 2 tane Premier Lig, bir tane Fransa Ligi'nden gittim. İngiltere Premier Ligi'nden Alexander-Arnold Liverpool'dan ve Chelsea'den Reece James var. Reece James özellikle çok hızlı gelişim kaydediyor. O yüzden Reece James'i mesela direkt ona gidebilirsiniz. Ve Hakimi'yi de koyma sebebim işte Fransa Ligi çok kullanılmadığı için ve sağ beke de çok yönelme ihtimali daha düşük bence. O yüzden hemen Hakimi'ye de gitme şansınız var. Sol bekte bence çok tercih yok. Bir iki tercih var. Onlar da şöyle, yani bence direkt Almanya'ya koşup Alphonso Davies'i alın derim. Başka da birine çok gitmenize gerek yok. Onun dışında yine Paris'ten ve Fransa'dan Nuno Mendes'i ikinci olarak yazdım. 3'e de Milan'dan Theo Hernandez'i girdim. Theo Hernandez'i opsiyon olarak tutuyorum. Burada Alphonso Davies'e veya Nuno Mendes'e direkt koşun derim. Özellikle Nuno Mendes yaşı çok genç olduğu için inanılmaz hızlı gelişim kaydediyor ve oyuncudan inanılmaz faydalanabilirsiniz. Yani oyun sonunda 100 rating, artı 100'lere çıkma şansı çok yüksek bir oyuncu. Yine Lig 1'den seçtim. O yüzden hemen bulabileceğiniz oyunculardan biri. Takımı kurduğunuz sol bek eksiğiniz var. Hemen birine koşayım dediniz. Bence direkt Nuno Mendes. İlk tercih olarak onu söylüyorum. Ön libero'da fazla tercih şansı bırakmıyorum. Ya Aşil Tchouaméni'ye gidin Real Madrid'den ya da İtalya'dan Sandro Tonali'ye gidebilirsiniz. İkisi de bence birbirine çok yakın ve ön libero'da alabileceğiniz en iyi iki opsiyon olarak görüyorum. En iyisi hangisi derseniz ben direkt Real Madrid'den Fransa'yı seçin. Ön libero'yu listeleyip hemen Aşil Tchouaméni'ye gidin derim. Hem yaşından dolayı hem de oyun başı zaten istatistiğinin yüksek olmasından dolayı oyun sonuna doğru elinizdeki en iyi ön libero'lardan biri olabilir. Merkez orta sahalarda genellikle La Liga'ya gittim. Ondan da yani ilk tercihim her zaman Pedri olacak. Yani zaten yaş aralığının en iyi oyuncusu.
bence. Ve gelecekte de dünyanın en iyi orta sahalarından ya ilki olacak ya da ilk üçe kesin girecektir Pedri. Bundan bir şüphe yok. O yüzden Pedri'ye direkt gidebilirsiniz. Hemen La Liga, Barcelona ve İspanya denkleminde Pedri'yi bulmanız çok kolay. Aynı zamanda şöyle bir şansınız var. Zaten Pedri'yi aratırken aslında Gavi'yi de aratmış oluyorsunuz. Çünkü yaş aralıkları çok yakın. Aynı ligden, aynı takımdan, aynı uyruktan. O yüzden zaten belirli bir doğru bir aratma yaparsanız hem Pedri hem Gavi'yi aynı kaşifte bulup ikisini birden bile eğer o an bütçeniz yetiyorsa transfer edebilirsiniz. Diğer iki tercihim Real Madrid'den Valverde olacak. Bir diğeri de Bellingham Dortmund'dan. Özellikle Almanya'dan yaşı çok genç ve spesifik bir oyuncu. Yani orta sahanın her bölgesinde oynayabilen, kanat tarafına da koyabilirsiniz. Ortada yani savunmacı bir takımda da Bellingham oynar. Hücumcu bir takımda da oynar. O yüzden her takım uyum sağlayacağından ve çok hızlı gelişeceğinden ben Bellingham'ı direkt yazın derim. Ofansif orta sahalarda ilk tercihim kesinlikle Musiala. Eğer Almanya Ligi'ni kurmadıysanız direkt Musiala'ya koşun. Çok genç, çok yetenekli ve inanılmaz hızlı gelişiyor. Musiala'yı ilk tercih yaptım. Odegaard, Mason Mount ve Havertz de diğer oyuncularım. Özellikle buradan hangisini çok beğeniyorsunuz derseniz ben Odegaard'ı direkt ikinci tercih olarak almanızı öneririm Arsenal'den. Hem aratması da kolay bir oyuncu. Direkt yani. Çünkü Norveç verip bir de Premier Lig, Arsenal gibi spesifik aratmalar yaptığınız zaman zaten Odegaard hemen karşınıza çıkacaktır. Sağ açıklardan en iyi oyuncu kesinlikle Bukayo Saka. Yani hiç macera aramayın. Eğer Premier Lig yapmadıysanız hem yaşından hem de zaten ratinginden dolayı Bukayo Saka'yı direkt ekleyin derim. Manchester United'dan Antony, Real Madrid'den Rodrigo ve Barcelona'dan Ferran Torres de diğer tercihlerim. Ama burada kimi alırım derseniz ben Saka ile Antony'ye öncelikli olarak gitmeyi burada uygun gördüm. Sol açıklarda çok tercih var. Yani sol açıkta hakikaten güzel oyuncular var yani sol açıkta. İlk tercihim Rafael Leao. Yani İtalya Ligi yapmadıysanız zaten yine kendi yaşamındaki en iyi kanat oyuncusu şu an. İnanılmaz top oynuyor. Ayağından top alamıyorlar. Çok da hızlı gelişiyor. Yaşı da gayet uygun. Leao'yu direkt çekebilirsiniz. Zaten İspanya değilse herkesin bildiği Vinicius Junior'dan gidebilirsiniz. Rashford bu tarz oyunlarda yani FIFA'da da böyle, OSM'de de böyle çok meta oyunculardan biri. Yani Rashford her zaman gittiği takımda istatistikleri yüksek bir oyuncu. Her zaman iş yapıyor. Rashford'u da 3. tercih olarak yazdım. Eğer bu üçünü alamadıysanız Sancho, Diaby ve Foden olarak da devam edebilirsiniz. Tabii hangi ligi kurduğunuzu bilmiyorum. O yüzden ben de bu listemi yaparken liglere göre ayırmadım da en iyi oyuncular olarak ayırdım. O yüzden de umarım şuraya verdiğim 6 oyuncunun da liglerinden bir takım oluşturmamışsınızdır. En önemli noktaya da gelelim. Santraforlarda zaten Mbappe ve Haaland ilk iki. Yani Fransa Ligi değilse veya İngiltere Ligi değilse hemen Mbappe ve Haaland'a koşun. Hatta forvet eksiğiniz varsa diğer mevkilerden önce direkt Mbappe veya Haaland için bir kaşif listesi yapabilirsiniz. Ama şunu unutmayın, sizinle birlikte herkes bu iki oyuncuyu düşünüyor olacak ve sizden daha hızlı davranıp kaşifi yani sizden önce davranıp o kaşiften Mbappe'yi onlar da çekebilir. Bu sefer ilk tur hakkınızda kötü bir kaşif kullanmış olursunuz. O yüzden herkesin gittiği oyunculara değil de biraz daha farklı oyunculara gideyim derseniz de Vlahovic, Juventus'tan, Napoli'den Osimhen, Felix ve Juan Alvarez'i de bu listeye ekledim. Özellikle Alvarez herkesin çok aklına gelmeyecek bir oyuncu Manchester City'den. Çok genç ve çok hızlı gelişebilecek bir oyuncu. Hemen mesela Alvarez'e koşabilirsiniz. Napoli'den Osimhen yani çok iyi oynuyor. Hem gerçek hayatta OSM'de de hakikaten iyi. Benim çok sevdiğim, biraz da belki de sevdiğimden de 3. sıraya almış olabilirim. Vlahovic'i direkt ekledim. O da spesifik olarak çok özel bir oyuncu ve ekleyebilirsiniz. Benim listem bu şekilde. Listedeki oyunculara bir bakın. Beğendiğiniz ve kullanırken mesela iyi dediğiniz, kötü dediğiniz, aklınızdaki yorumlar vesaire bunların hepsini yorum kısmına lütfen ekleyin. Başka sizin beğendiğiniz veya daha iyi oyuncu dediğiniz oyuncular varsa onları da yorumlara ekleyin. Onları da birlikte bakalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videoyu kapatmadan önce sizin istediğiniz başka OSM ile ilgili videolar varsa rehber videoları olur, kaşif listesi olur, herhangi bir video. Onları da yorum kısmına ekleyin. Onları da değerlendireyim. Sizin istediğiniz videolara göre de yeni videolar çekebilirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro.